Muy buenas, bienvenidos a esta nueva entrega de este horrible canal y horrible video. Tan horribles como el sonido de este instrumento al que he llamado el cuatiple o el cuatriple, que no es nada más ni nada menos que un que un tiple normal afinado como un cuatro venezolano. Y por lo tanto para hacer esta muralla bueno, me descoordiné totalmente. ¿Ya? Y claro, lógicamente se supone que eh, al tener menos tensas las cuerdas, porque de hecho quedan menos tensas, ¿ya? Se facilita bien, se facilita el toque, ya tipo 4, ¿ya? Y bueno, la desventaja que tiene es que esta cuerda queda demasiado grave y por tanto los acordes no se escuchan tan bien, ¿ok? Y también cada vez que tenemos una menor tensión para cuerdas que ya están calibradas para cierto, bueno, con su cierto diámetro por supuesto, pero a cierta distancia, ¿ya? Entonces suele suceder que son muy sensibles, especialmente las agudas, ¿ya? Sensibles a la presión que se ejerce. Entonces se siente como un, ¿cómo le llaman eso? Tarrango o no sé, charranga o algo similar, que es un instrumento fabricado de una tabla de madera, clavos y unas cuerdas, perdón, unos alambres de metal, ya delgados y gruesos algunos, y que se toca y solamente hacen un sonido horrible. Y es más o menos como lo que se escucha, parece, según recuerdo, en la cueca del ají de los jaivas, ¿ya? En la quebrada del ají. ¿Qué tengo aquí? ¿Ají? No. Ya. Y eso, por eso se escucha tan horrible, a pesar de que está casi en su máxima afinación, en su máximo nivel de afinación. Donde he tenido que sacrificar la afinación al aire en esta cuerda, por lo menos, con este trío de cuerdas, para que al hacer así quede más o menos normal. Conoces que lloro por los caminos, vidas se lleva el viento, testigos de los 5 dolores que llevo dentro para no ausente. El rulo del aire viene bajando, la mina, cuando su cariño viene inclinando, sin embargo distingo mi color mina. Bien, otra opción sería dejar
otro tipo de cuerda aquí. Puedo ver si con respecto a la afinación normal, que sería de un tiple: mi, si, sol, re, y no como la del 4, que es si, fa sostenido, re, la. Sería entonces, a ver, si este es un re y ahora está en un la, fue bajado, ¿ya? Pero veo difícil que de un re pueda subir, a ver, la, si, do, de esto pueda subir a una octava más arriba con respecto al la. Bueno, la cosa es que la opción más plausible es simplemente volver el tiple a su afinación original, y aquí no ha pasado nada y nunca existió el cuatriple o cuatiple. Bueno, estoy pensando también que el nombre podría escribirse cuatriple pero con la R entre paréntesis y que sea parte del nombre en sí, porque así como este enfermo con apellido de Máscara, ¿ya?, que le puso a su hijo un nombre de robot o como sea, algo que parecía un código no sé cuánto, ¿ya? Si fue él capaz de hacerlo con un hijo, ¿por qué no lo puedo hacer yo con un simple instrumento musical y que quede así para siempre, con un paréntesis incluido en el nombre? Bueno, y son esas estupideces que... Bueno, y luego de este video que me he dado cuenta que no tiene sentido, porque ya no va a existir el cuatriple, a menos que alguien lo perfeccione, ¿ya?, me despido y gracias por perder su valioso tiempo aquí. Nuevamente me imagino que estaban esperando más o simplemente estaban esperando nada, y aún así he logrado decepcionarlos y se agradece. Y bueno, nada más ni nada menos. Les dejo entonces una vista panorámica del cuatriple. Bueno, todo esto es un 4, bueno, que tiene un vulgar piezoeléctrico aquí, pero un 4 Jorge Ball, ¿ya? Así que, ¿qué pensará? ¿Qué falta de respeto de querer intervenir un instrumento tan bonito y de tan bello sonido? Bueno, en realidad esta idea nace porque tenía demasiada tensión y estaba viendo en realidad que podía, o sea, estaba sintiendo, por lo menos en esta octava del último trío de cuerdas, que se estaba curvando ya el mango. Por tanto, como medida de seguridad, para no tener que destensarlo todo, ¿no?, al 0% de tensión, preferí hacer esto para juguetear un poquito. Una rosa y un tablero de la muralla, piénsame del coronel, cierra la muralla, la paloma y el laurel, la muralla, el diseño y el siempre, cierra la muralla, al corazón del amigo, abre la muralla, Troya, cierra la muralla, y el buena, abre la muralla, el diente de la serpiente.